Oh, kardom Karbi Anglong Live kelang rat atum don. Pini itum Karbi Anglong Live team pen non mat ke nelitum kedo abang ke dak ke Nilip Cooperative Society labangso asai hem along si dolo, labangso asai hem along pi apotsi kevang nangkok athepi abang lalo. Labangso Cooperative Society asai hem pen jasemet ladak Nilip pen Borpung Tarapung pen chenglok, penang an dak AP shop do, AP shop atum aphan controlling pen chenglok, a midday meal asang kipi pen chenglok, lapen ladak documents le akenangsot, kopine fingerprint le akenangsot ka, ajat asai le akenangsot pusitame ladak keklem kedam atum chepaduk pikpik, lasi la alanglitum pen chingki chethan nang lapen alanglitum kopi pisi akesung keboi kedo ma angton pen chingki chethan nang, amatsi nelitum pini Karbi Anglong Live pen dak nanghumri lo. Ladak abang ke non mat ke building abang ke akimi pu ke grant kelang, lasi tame ladak Cooperative Society ta penang an akeban dolo, lake establish in 1966-67 aningkan si establish pulote non ke 2026 penang an aningkan dopo. La neli aphi ke lake Borpung Tarapung keponji AP shop apharman mate hadak abang ta LAMPS aphan chesong ikbomlo, sitame officially kechokche dopik lang, amatsi alanglitum aphan non mat ke LAMPS pusitame ladak pen thakthelang. Sitame dak abang ke NOC sitame pidun alo pusi arjulong, lasi labangso asang alanglitum dang lut pon-etlo, ladak ke sang dolo, ingti dolo, son ason di, nangli men pilo ne? Neli men Ramsing Kro. Oh, nanglitum komantu ningkan si haladak Borpung Tarapung along AP shop ingpu ponlo? Neli 2011. Oh. October achiklo si neli kelong. Ante la nanglitum la pondet pen sitame haladak beneficiary atum aphan chetang ma? Chetang mane lason ho sir. Athe dak ke nelitum ke lin longledet mati. Oh. La non laso achiklo abang ke keba abosta keme ma kemelo. Seta achiklo pen thu ke bosta rak pikpik. Oh. Dak 25 kg weight ta do, 30 kg weight ta do, 35 kg. Tamne 50 kg kele ke dak ke bag phokep angbong pen bag pho bak an baji. Seta dak nelitum abang ke bag lo pulo tangte hedi 50 kg lo na dhuri, anke lahenlo problem ke hadak ke lin nangkok titi mati. Sitame labang ke ladak le kechokche ta kalilo, lake hadak supplier atum. Supply pen lo lake, dak LAMPS secretary aphan ta puthai avelo lake. Nahok ta lapulo. Oh. Ason lo. Oh, sitame ko-an ponsi nanglitum haladak pador unji? Kepador pulo tangte nelitum abang ke he, epni 50 quintal nai, sitame nelitum adim abang ke non ta 35, 30 quintal an an vet titi athe. Ha, min abang ke la nelitum kepon kevan ta ke kehiluk apotlo, lasi mo penang li pu LAMPS jongsi Borpung along longlok pulo tangte he. Borpung pen Tarapung ke 10 kilometer nen vet mati. Non neli ke dak pen ponpo ha Dalamura. Anke neli beli a LAMPS area pardetpo, ako Daihuri a LAMPS parna lang. Ako Deithor a LAMPS parna lang. Ansi Dalamura a LAMPS an. Anke neliphan carrying charge ke la neli ba. A LAMPS ko-an ma kejut area kejut la-an avelo. Rongbonghar adolong pen hapu anke neliphan ke carrying charge ke nangpipelo. Oh. Lasi ke siksa ke lalo. Ante ladak pen nanglitum truck carrying pulote ko-an bang anam damlo? La 6000 lo, ihum along. La ihum along 6000 lo. Oh, anke neliphan office pen nangpi ke keba 3000 ba 2500 pen. Oh, la-ansi nang. Oh, oh, lasi siksak pi. Siksak pu di. Oh, lalo, lalo. Non amat ke kopilo sorkar aphan kepuji nanglitum Borpung Tarapung arat atum? Jasemet LAMPS aputhak. LAMPS aputhak ke nelitum aphan Borpung along jongsi LAMPS nangpidetlo pulo tangte labang ke nelitum Borlangso, Borpung, Tarapung. La area kethom abang nelitum mesenpo. Athe mo pen neli pulo ke. Carrying charge ke neliphan ke Rongbonghar dolong an avelo. 20 kilometers ave. 38 kilometers ke office pen carrying charge nangpipe. Oh. Anke hadak pulo tangte nelitum ke ko-anlo 12 kilometer ne 13 kilometer ne an avelo mati. Apotsi nelitum ke gari abhara pen hala sang nangpi. Tamne laso sang abang ke imu puta pakhoros nangnelo, hala office pen carrying charge nangpi he. Hala pensi dor-iplupo. Non ke dor-i det titilo. Lalo. Ante non amat ke kopipilo nanglitum aphan nanglutdun dak pen? Nangkelo ke non abang ke dali, sini, ingti lapen sang. Oh. Ante ko-an kg lo dali ke? Dali 150 kgs do, lapen sini, lason thom ta la-anlo. 150, 100. Oh, oh. Sang ta la-anlo. Oh, sang ke kalilo, sang ke hala. Idon along ko mane abang ke banghini vet pulote ang lake lin ke avelo mati. Oh. Mane bang pho dokok te 25 kgs dokok mati. Apotsi sang abang ke la dali sini ke, latum ke idon along ilin mati. Halatum ke idon along ilin pu alam kali den mati. Apotsi hala ke lapu. Chimlai lelo lapen abang ke. Anke non amat ke nanglitum jasemet ladak Nilip labangso LAMP Society pen keklem kedam aja same dak staff pen chenglok, kongchun abang pen chenglok alanglitum aphan pilo puji? Ini ke la non chinghon, la LAMP secretary sir ke thangta nelitum puthai ave. Athe lake non ke alangli ta thangta dak patum avelo. Athe non ke la POS machine do mati. Dhorok neli along 100 card dolo. Neli jongsi te don phokep paber chot pulo tangte la-an avelo, sang nang release ta. Dali ta, sini ingti ta. Athe na don 100 jongsi neli don 100 ber pulo tangte la do-an ta sang ta nang release lapu. Lalo, lalo. Pen hala mo per akerak ajat pu ke lake LAMP sir le hadak ke picking longle mati. Lalo, lalo, lasi lalo. Alangli along ta kechitang te problem dodolo, neli along ta dodolo, arong dopiklo. Se, ne batai ko-an lo nangtum lake longlong ke? Kelong ke achiklo jonvang lo. Achiklo jonvang lo. Oh. Achiklo jonvang ta la paber nangpo, ke berlo te laso ateng. Ko-an ana kopi ko chiklo pusitame ko-an ana arni aphisi kelonglong? Ini ke apot-et ke 1 to 10 angbong si pi nangpo he. Nangpo. Oh. Te non ama der hoi lo. Der hoi mane lake June apharman lo ke. Oh, June apharman. Oh. Okay. Lalo. Pini 21 lo mati. Lasi nang enpo, anke neli ke 1 tarik lo pen te paber dampo. Anke 1 tarik pen 10 tarik angbong athe ha Tarapung ansi paber nang, anke hadak ke pon un-e mati. Kedampo anke hadak ke sarvar memepik. Apotsi don 100 kepaberji pusita, hadak neli hopta ni pho ni throk dode pute hingno. Anke inut inut si batai throk. Senior kep paber batai, kep paberpo, sarvar avepo, anke jake reject det titi. Lalo problem abang ke. Lasi asa, data, che atovar abang ke nangpilo, seta hadak abang sarvar abang meme. Lalo yo. Data abang dam un-edet titi. Lalo, lalo. Koson ante tovar ke? Tovar ke lapu pen abang ke bonailo, mesen lo he. Non bonai bomlo. Non ini ke lapu ke Paterok an abang ke ha Tarapung an ta lelo he. Seta la Borpung Tusorong pen hala Tarapung an abang GP pen Jiso dak abang ke hala ke keba. Na, saya, lake June asang lo. June la non 1 tarik pen 10 tarik ke pine asang lo. La mo kepon abang ke lake June apharman, non June nanglele aphrang si pi-en nangji. Non episode ekta delang nang-enpo, penap nap di-enpo. Lapen tarik isi pen jung berpon ke, tarik 10 ansi jut bai, tarik 10 ajo bai sir kep lote kejutlo. Mane, ansi ako mo kaprek achiklo aphan nangle thulipo. La June apharman nelitum area thetan, Sutiona to Hilhiri, Tarapung, Borpung la nelitum la dap si control lo, so sang lo. Lapu je, pen keber ateng, ber-et, ration card ateng, ber-et, pokai ta 131, 135, 140 an ber-edetpo asang kethanpet titi. Protek maho ta 20 quintal, 25 quintal asang kethanpon, thanpon. Lasi anuttin aphan, kepaber aphan tum sung lo atheke, area thetan, ration card do abangphu chini-et, nelitum beneficiary masi chini-et det. Lapusi, achiklo abang ta bang 150, bang 140 muni ber-edetpo asang kethanpon. Masi sang komdet titi exact van longle, nangke aphrang asong le online akai pen na, lapu je. Lasi non ta la gari humpli lo kevan tang ke, gari humpli pen 727 quintal do dak. 727 quintal, including episode. Tarapung episode, lapen dak Bitoklin episode, Barlongso episode, lapen Nilip len pangvipet. Lo la, 727 quintal. Anvel. Ladak masi godown kadokave, dak masi kelin. Kelin dak si linpo. Ke rat atum la line batipo mo pulote seta. Nelitum isi keklem lason det. Area thetan apotsi nelitum operator abang arong arong si paberdam. Arong arong berdampo, tarik 1 pen tarik 8 anke nelitum arong arong si berdamji. Anke mo la tarik 8 adap lote arong arong pathai-etpo, dak abang ke local system si pichotpo. Pine bang 700, bang 800 ni dak pinangkok ti. Line pati pinsoi line, arlosoi line si piji. Seta jasemet ening keduk henlo, line patipo sa monit atum a-discipline si maintain ti. Ili ahut pen ke ening thimeme alam ta dokok ti. Arlosomar atum line pati ave, pinsomar atum line vangpo, arlosomar atum line pati avepo, chingbai ruhum ruhumpo, ke-en adum dukpik, aduk dukpik hanjang. Seta aru sese dukjilang apot seta neli methang si power exercise si arong arong si pathaidetlo, aron et ke nelitum arong arong pathai longle. Dak dukan mati di, dukan along si pinangji. Seta dak neli chiklo ni lo kepi seta un-e chingbai rer, chingbai rer titi amatsi, osi aphan ta neli chiklo ni lo kehang. Amatsi aphi abang un-e si ako BOD member abang chingvai si, arong arong pathai si hubidha pithulo. Mane, nelitum la ber-et pe isi alo do, e POS machine pen keber alo isi nangchonji. receipt. Laso receipt ateng jeneba neli hem bang pho do, lin 25 laso sang hisap dun-etpo, rong isi jongsi nang bang 100 akarvan te bang 100 sang hisap dun-etpo, lun plot titi asang mani than un-e non abang ke. Lapen asang pador lim puke netum un-e atheke, pilo mate laso asang ke lin 50 ave, a-bag chobai langte nangtum langte lin 50 ave. Hadak pen ke neli ko-anlo 723 quintal pute, 1446, 40 cent bag nanglepo. Ke laso a-bag mute si bang choja bisi lahai kerak si lo, kerak sang lo la. Kerak sang lo, Garo Humpli pen kerak sang papui ga lo da. Lahai lo, anan kerak jo. Abosta keme ave. Neli abosta keme abang te bor-ipik pik lo, un-si un-e lo. Lapu ajat, pu bisi milai mili bom si klem bom. Kerak sang lok lo lahai ke. La keme an la bui ver lo. Lapu ja. Labang, laso kilin ajaton abang. Pini electronic. Oi, ti labang ne van, ke bor-i bom vanpo la, van nanglang 12,000 13,000 ba cross nanglang bom labang ke larpo si ne matha bomlo. Oh, labang. Prapjin pen ne larpo si bor-i ponpo, labang ke. Labang. Ke ilitum, lahelo alanglitum godown dak masi adali sang sing sini, sini ba hapu di, kaprek oh, mana? Sa lang ina? Sa lang tha la sa bagisa lo dei. La sa bagisa. Cholo vang na. Ko-an abigha do-ikji? 200, 2 bigha, la-an vet. La koson la revenue lo dei la? Oh, lang la yearly pen, ene methang klem apor de masi bang list pidet. Yearly pen 25,000 kelong. Oh, yearly 25,000. 25,000 bang si dawai si nampo, bang si hajira si pipo. Gote dawai dero bang lang ton isi matro la dengdun lapon 25,000. Oh, ningkan si. Ningkan si bang income source along klangdunpo. Oh, yearly. Lahelo langtha. Lake dak marketing along mate ladak Nilip Cooperative Society revenue aphansi labangso klemlo, labang ningkan esek pen alanglitum 25,000 atangka abangke dak revenue aphanlo lake. La choro vek nangji dei alanglitum keklem pon langtha. Pon dak kadokave pen 2.5 bigha bak do dei. 2.5 bigha sosi alongle alongsi. Ha ponsi laso asa bagisa abangke ladak Marketing Cooperative Society apharman lo lalo. Chorolo. Non longle nangpi dolang, pun nang dolang, ha, inglong dolang. Kosa pe dolang. Oh, non nelitum Karbi Anglong Live pen kedo abangke dak Nilip Cooperative Society asai hem si dolo. Pen neli along kangni rapet abangke ilitum dak Nilip Cooperative Society pen kongchunbang ahin, secretary ahin pen kachepaduk nai abangphu lo, alangli ke ladak APSOP ko-an ma kedo ke control pen chenglok, midday meal asang pen ke control pen chenglok, area thepik. Sitame alangli eson asai keklem mepik, ilitum ladak la beneficiary atum aphan sang keron ahut jasemet karjap nang aduk dopikpik nimarli atum, kesar atum sitame. Lasi ahut pen ke chingdoipo, Ahut pen ke ning ta thimeme, ahut pen ke ning ta jangje meme, lapuson penang an katora dokok titi. Sitame alangli klem mepik eson abangke, alangli a-card endunpo, la ko-ansi asang pinangji ma laso ateng pensi arong arong po thaidet titi. Sitame ilitum kaprek kaprek a-LAMPS along ilitum thekpon longle, lasi alangliphan choro vek nangji. Lapen ke penang an a-LAMPS along midday meal asang pen chenglok la kaprek kaprek beneficiary atum asang keron amen pen sang kepatudun pen chenglok, la kopine jongsi ration card selam nangji pulote atangka ke-endun pen chenglok. Penang an lapuson isi kipu paralem neli ke tangka kepanglim labangso ajai mek sitame thekpon long. Lapen ako LAMPS along pulote kaprek kaprek LAMPS nelitum ladak Den Arong a-LAMPS sitame aphrang ke fixed deposit sitame 30, 40 lakhs atangka do. Haladak ke kon bang aso si secretary nangkemancheng ahut ke, keklem kedam mepik. Bang aso atum abangke athengpi arong ta pathithe, athe pacholong nang pu aphansi bang athengpi arong abangke kaike mata alangdungji, athengpi aho orpiji. Lason thakthaksi LAMPS kepangrengji aphan alanglitum fixed deposit 30, 40 lakhs kabirti pen kaprek kaprek tractor ta ho, truck, Tata Mobile pine ta namlo, lapusonsi revenue sitame longponlo. Sitame non theklonglo, non akimi la ilitum penang an secretary kechodun atum tangka kepanglim pen chenglok, non ke fixed deposit tangka ta ave pinpinlo. Lasonsi penang an a-LAMPS ilitum chireng vangreng asonsi thekpon long. Lasi kopi apot ma pu lahai hai alam angton pen chethan nang pu aphansi ilitum Singnar sir along ansi nelitum pini nanghumrilo, alangli klem dam mepik, lapen ke choro re un-e, alangli pensi lamthe isi ajai mek pini apor cho-enlo, lasi alangliphan ilitum thangnat pajir move, lasi Karbi apoho pen man pen chipipon ingtung, ilitum Samson Ingti akehai aphansi Karbi apoho pen karchu aphan choningrilo. Ini lun na chok sir. Chorolo Ingti sir. Tangte nangli ahin pen le nangli men, sarpi sarbura men, lapen nangli rong binong, lapen komantu ningkan si nangli la LAMPS along secretary arpu kedeng ma, lahai hui alam nangthan-oi. Choro parpiklo, Karbi Anglong Live pen nelong pini Nilip LAMPS along nangkahumri pen alangtum pen chihut chiput alamthe kachingki thanlong apotsi neli Teron song aphan choro parpiklo, lapen alangli vangrapet Ingti song aphan neli akero pi parpiklo. Dak nelitum a-LAMPS along nangkahumri pen ason ason kesung keboi alam alangtum pen kachingki thanlong rapet apotsi neli choro parpiklo. Neli men lake Dilip Singnar. Neli sarbura lapen sarpi, sarbura amen ke late Basa Singnar, lapen apar neli sarpi ke late Kareng Ingtipi. Alangtum banghini ta arnam arni plangtanglo nonke, nelitum ke korte banghini vet. Ingjir ta inut do ta bihek ako pen chevoiji amatsi nelitum korte banghini vet. Lasi neli rong binong ke kechengsi ha sarpi sarbura kedo kecheng ke Potasir si do. Hadak pen neli thiler ahut pensi nangvanlo dak Terem Kro rong. Daksi neli pu angjir abang nanglelo, Terem Kro, Terem Kro pu hem si nanglelo. Amatsi aphi abang dak nelitum nangvandet. Lapen thedun dingdunlo, non aphi abang ke neli dak Teron hem chepadondun amatsi Rechomili Chun Teron arong si non neli dodunbom. Lapen neli LAMPS akam keklem ke 2021 achiklo si chengdunlo, non ningkan pho chokji dokdoklo, non September achiklo te ningkan pho arta kechoklo lale. Non amat ke nangli LAMPS under along ko-an area thelo? Area abang ke Sutiana la Bugi, Koilamati nangpardet, Riyap nangpardet, Sutiana pu do, Sutiana to up to Tarapung, ihi dampo Borpung, Bithilangso. Korkanthi amatsi ta ajahak puri dunchet dolo, pen hi pu Hilhiri area thetan, neli prai population jongsi langdam ta non neli sang pibom ke including EP sop pen pen 14,000 crores member. Bang suri kre piso si aphan neli sang piponbom. Jongsi card, jongsi neli hisap damte card aphai ke aphrang ke 4000 cross det, seta non abang ke 4000 komchelo, atheke monit atum chiklo thom jongsi bel bedet te ration card thilo titi. Amatsi non latest kedo ke including AP sop, Tarapung AP sop, Borlangso AP sop, lapen Bhitor Kalaini AP sop non bortoman do. Hala ilong abang ke jitu license abang ahemphu abang thi chevoi jo nangsopun lagi bomlo, chelongpo. Lapen pen te Longpli bak doji AP sop. Lasi AP sop kedo pangrum pen non kedolang card abang non pini an kedo ke suri kethom ra bang pharo sirkep. Pak suri thom ra pak pharo sirkep ra pak thom. Non latest dolang. A population si langdamte 14,000 cross chet. Lapu ja. Non kelong kipibom. Episode abang prai non kereng lang, non kedo, non latest kipibom ke Tarapung, Borlangso, Bhitor Colony, labang neli under si puri lang. Lapu. Non amat ke kopi pilo kesung nanglitum ladak LAMPS nang kachethek dam? Kesung ke Thetan Hanjang, badule LAMPS secretary klem along all over Karbi Anglong ta sung rapet lo, neli det lapu kalilo. Athe ke non ke online akai penak, aphrang ke offline, ening hang aling ta ration card bonai long, pilong. Seta non ke ration card kebonai sungkrung. Lapen non ke online akai, inut amonit jongsi nangli continue chiklo kethom si nangli ration card do puvoiphit si nangli continue fingerprint berdunde pulangte, labangso ration card amethang masi chithi lo, nelitum le ke delete kalilo. Ba angsong masi NER pu isi abostu bonai det tin tal an full form ke chini lang. Seta NER pu bonai lote laso amonit asang nangdundelo. Lapen a ration card aber nolo. Mo ako methang si application si pithu si nangli kopi athe si sang un-edetma pu atum si arjuji. Hoitu keso ma, ma arve kejang avi pen ma pu pine arjupo, laso cause abang paklang thek nangji alangtum abang. Lason do, neli along lason case do. Aphrang ration card longlo, non ration card avedet puke ration card along achiklo antin fingerprint bernedet apotsi sang lapen nangli jongsi ber belo chiklo kethom continue ber ta methang masi ration card chedelete plotpo. Lason pen amat nelitum kebonai ku dolo ta non ke pen neli nangthanlo 3903 ration card an verlo. Lalo. Lapen neli ahin hoi pen nangtum arjuji aphrang neli dak pini Karbi Anglong Live nangtum nangkahumri un ahut neli barat aphan, neli under, neli LAMPS under sang kachan aphan neli kachiningri kangtung kan halo. Achiklo jon vang sitame nelitum tengne das methang methang la tarik 1 pen tarik 10. Achiklo ni vang. Tarik 1 pen tarik 10 abangke sang keber arni lo pu nang nahok le dam sita inut amonit ke aning chibira ration card abang sang abang cheberdun rep asonte pu neli chiningri ra theke. Example neli methang amat. Neli methang pen chepangbar-detpo, neli barat aphan neli methang pen chepangbar-detpo, neli jongsi non May achiklo neli sang berdundedet, fingerprint bernedet neli sang ke June achiklo nangdunde. Neli June achiklo fingerprint berdetsi neli sang July si nangdunji. Lapu jo lasi, laso berbedetpo, non pini neli rat aphan kachiningri kangtung ke lahenlo. May achiklo jongsi berbedet pulote nangli June achiklo berdun pen asang pondet nangli bang asang si ponpidetlo. Lapusi neli sang exact kepador-ik la ta isi a-problem lo. Anke komatsi cho achiklo ber ma berbe atum nep un-e athe ration card dopik abangphu chini-edet. Lapusi neli kachiningri kangtung ke lahenlo. Tarik 1 pen tarik 10 pini Karbi Anglong Live a-through pen neli barat aphan bang a-LAMPS along neli pudunde, neli LAMPS under asang kacho-an atum an aphan kachiningri kangtung lahenlo. Nanglitum achiklo nen vang sitame tarik 1 pen tarik 10 nangli ning chibi lo, nang nohok api le dam sitame, nohok le dam sitame, tarik 1 pen tarik 10 ke sang keber arni lo pu chimatha ra, nanglitum ration card fingerprint berdun lote, nelitum aphan akejoi van doji pusi pini Karbi Anglong Live hoi pen neli chiningri-iklo. Oh, lason alam di sala kaprek kaprek a-LAMPS along sitame ilitum thekpon longlo la a-line dingpikpik la athema baji 10 pen half baji 3 aphi si sang kelongpon lapuson dodo. Edhok dung ration card ingbo padet pada lapuson dodo. Lasi neli nanglitum along abangke theklong abangke nangli labangso ajai me kedeng abang mepiklo athema ladak line kepati ahut, line ajak ke karjapdun ahut penang an atum kachingdoi pen chenglok ahut pen chibong padut pada lason dodo. Lasi alanglitum aphan mathasi nangli ko-an ma ration card endunpo laso ateng pensi sang abangke arong arong si nangli supply det titi. Laso ajai me kosonsi nangli pa-success unlo? Choro parpiklo bangso aputhak neliphan nangkarju apot neli ning kangdal lahenlo, lason thanlonglo pote nening sampik apotsi pini Karbi Anglong Live pen neli ladak puthak kuk rat aphan kachiningri lo, ahokpet abangke dukan alongsi sang pinangji. Nelitum kecheng ahut chiklo nilun dak kepi ho. 3900, 3000 ba 4000 a-card dak kepi ahut chiklo nilo. Neli methang control isi OC aphan chehangsi OC si line papati dundunlo. Chiklo ni angbong ne chetheklonglo akatora thepik. Athe dak chingbaipo. Sarpimar atum ke answer si, bonta sarpimar atum ke chingbai chingbaipo, inghu kethe alam lelo. Alam vang, alam jir vang chit chethan nangkoklo. Ilong nangkele ahut, sang nangkele pu pote chingdoi chingdaipo, ajahak apini jisu kejok ta do. Lason ta dolo. Therak ram mimi, arlosomar nangke. Mane, kopulo, aning karkar pikpik, a-line dovetve. Chingbai arohum rohum, aduk do atum ajahak kekrep atum kreplo. Lamatsi aphi neli board member atum aphan chingvaisi, netum BOD bang krepho do, Neli meeting call si ako arong arong papon thulo. Nelitum kepon actually ke longle ta neli methang si power exercise detlo. Government aron ateng ke dukan alongsi pini fingerprint berji, pini si pinangji. Si nelitum ke area thepik, bang 400 so si a-card dopik, area thepik pusi nelitum chingvai thulo. Jeneba lason arong arong pirep do ho. Jena Hilhiri area, Hilhiri arong do, ason ta arong do lo, Hilhiri total 174 card do. 174 hadak operator abang toipo, neli staff do, operator abang paber dampo, laso receipt chevan thupo. Jeneba Muka Singnar hem bang phli lin ingkoi, konat Nekling hem bang hini lin kep, lapu receipt chevan-etpo, lason receipt pen, laso receipt chevanpo, neli hisap dunpo ansi, laso ateng si lutdunpo, arong hatum si pachiron rep. Labang ke itum keber abang ke arong tin ta 1 tarik pen 8 tarik arong rong padampo. Dei, arong rong padampo, 8 tarik te arong rong keber dam jutchitpo. Kejut 8 tarik abang neli arong rong pathai plot pon, ke bang chiron rep pon, nelitum ke dak 9 tarik, 10 tarik sang pipo. By chance jongsi komatne jongsi sang mo pen thanlo, bag along lin phokep ave, la sang kedorde dokoklo pote neli ako next asang nangle te pithuphit, la receipt abang ron-eji. Post machine along pi receipt ron-etpo, lason pachi-ot kraipo, kelong dan ke mo next apusi pamilai pon bom si non bortoman amat ke chibong chingchek abang aju longlelang. Lapen neli barat aphan kachoro kangtung ke lalo, kachibisas, mane longji pu aning kethe pusi, neli barat, neli under along, neli LAMPS along, sang nangcho-andun atum lason do, ration card si fingerprint si ber paprangji. Asang ke mo si enji latum ke lapusi, nelitum laso neli barat bang 400 sose, don 400 sose, ration card holder aphan neli kachoro kangtung lalo. Alangtum ke akekroi, nelitum akebisas ajoine, aphrangsi berpo, ansi mo sang rat an ni sang pite nangcho-enpo, lapu pujon, ansi. Nahok LAMPS ason klemkle nelitum adim si, keber pen, ni nerkep an rong, ason rong ber dampo, ke mo apor nangcho-en lok mane bang arong leader atum dolo. Rong pen nangchetoi ni dolo, hatum si bang gari chevanpo, cheponpo, hadak dang cheronpo. Jongsi dang si pilote, ajat atum ke areng ahut asoji kachingbai ta lapu jo. Seta non mat neli katura theklongle, rong a-leader atum chepaduk pikpik, lapen nelitum along BOD member atum bang 15 atum chepaduk pik, lapen neli staff atum chepaduk pikpik hanja, neli klemrap mesen lake neli chohokpik, lapen pini arni state heroi pa avelang anta. Lapusi neli, lapen binip si na chorolo, sang ta, jongsi mane si longledet, mane long ta ko next neli pipo, nahok ta neli sang longledet po monit ai longle nang nama ke. Mane dorde pupi ta ko next ason receipt chevanpo, ko neli lutdun thupo pu ja. Lapu jo, lapusi neli, pini nangtum a-through pen kachoro la Nilip LAMPS under a-beneficiary an kachoro kangtung lalo, alangtum kabisas thepik, alangtum kabisas alangtum ta kroidunlo, alangtum ateng atum ta ko sang pidun thong longlo lapu jo. Lapen ahut katura do, non ke online akai pada, ining ahang ling klem longle, ining ahang ling pi longle. Apotsi government pen kosonsi nangpima la ante exact dorde athe ke, a-card jongsi berbe te asang nangdunde titi labang lo, lasi abangphutin ta sang abang continue berlote, nelitum keklem avarsai asap memuchotji pu ya. Te non ma ke grant in aid ke koson son nanglitum a-LAMPS pen ke? Grant in aid ke lake non chuning ta longle, pining longle, aphrang longdundun. Jeneba percentage aphrang nangthon po thon nangkokpo. Neli bor-i pi bikbik lo. La nangpipo de po, longji po ke 1 lakh abang pipo. Laso 1 lakh abang nelitum 2000 ke thapthi. La ta ningkan abang le longle lake, puver thekthe mane, 1 lakh adim pini 88,000 ba 98,000 abang thappo. Laso paisa ko abang percentage thanpo, ahin si ako nelitum kam paklang pen nangji. Halahai suggest neli hangpidunlo, lata non neli klempi longlo, lahai avelo. Pen nelitum Nilip pen aphrang a-secretary choro nai, Ingti song klem ahut, sa abagan nangklempi kangdo lasi, la adhi a-list pipo laso apaisa, ningkan 1 pen 20,000 abang neli pi, so 20,000 isi ahut pen, BOD atum aphan ta neli Christmas ahut, puja holi, puja gift, Christmas gift ta neli piponpon. Lapen ningkan 1 along Christmas gift, pen puja gift, inut pen 3,000, 2,000 pilong lake pini neli, laso channel hoisi pulo, neli staff aphan pilonglo, mane neli BOD member aphan ta pilonglo. Laso revenue process ke kopilo, thangta ave ma la truck ta ho, pini gari motor. Laso ke nangpi aphan nelitum non thang avarsai avelang government pen, ha grant aid nangpipo 1 lakh bangji, 1 lakh ta achitim ba bang ithan pe titi. Saban longchom si, anke laso paisa abang kam ta klem nangji, BOD member ta sap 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 pusi ni pe pangsamponpo lapu ja lati. Member so-arlo do-ne ave nangtum along? So-arlo banghini do. So-arlo banghini do. Bang 15 angbong pen so-arlo banghini ke aphrang pen bang hadak ke thik ateng si tiponponlo. Non ma ke chairman ma lone? Chairman neli mention thakthak Dilip Tokbi pu do. Alang hapu athak neli hem athak chotsi dolang. Klemrap mesen. Non mat. Badu aphan ta BOD member mane, board of director member inut aphan ta chingkino po ave klemrap mesen. Ili arta bese ilam ta arju pu charju seroi. Pen dak ke sang ta member sa ponpi dak ke. Lake longni a-right fingerprint berpo la chok kaponpo ja, duborsi klemkle. ARCs atum ta, ARCs pulo moi mane. Yes. Oh, ARCs. Latum ta nangthan nangtum land abang ke, non abang ke keklem dam office pen ta mesen pusi, nangli ahin pen pilo puji. Neli kachoro kangtung lalo neli keklem rap. Nanglitum bithe ahirjume. Rong la beneficiary atum an ahirjume, lapen kadokave jirpi apot ahirjume pen non neli kethek an pen keklem ke neli choro tungduk, neli deputy director atum, lapen staff atum, ARCs atum, lapen direct staff atum, lapen dak inspector, superintendent atum Bokajan do anta neli methang ke choro re ke heno dak ta bang nangpudun teng ke mesen pusi kecharju longsi non bortoman. Te dale neli nangchipindak ke pine apot hang ja bang si chinilo. Lapu ja. Keklem bang klem rap mesen non ma ke. Non ke ladak ke nanglitum MLA ke Surjya Rongphar ke hai. Te MLA scheme pen nanglitum pine kechesik dolo ma MLA scheme ke-endunji aphan? Neli ning kehang nai akamlo nangli nangkarju pusi. Neli bor-ipik rat akai, rat asai aphan. Dak netum kenangji dopik non nangtum theklonglo building aban ulo. Ha, aphrang phrang. Netum klem longle aphrang, Ingti sangho pen aphrang. Keklem ahut laso building pichom non na avelang non laso building non ke kekrek angselo. Yeah. Neli aphrang dak EM ta vanglo, aphrang kamra keling humyong dak vanglo. Lapen netum pudunlang dak ring ta hangdun, ring ta longlelang dak ne, ne ajaga ta jonglo daklo, ako building ta hangdunlo. Seta non amat ke longlelang si neli ning ketheklanglo. Laso channel hoi pen neli itum Bokajan 108 constituency Bokajan MLA sir Surjya Rongphar aphan neli choningrilo. Netum neli along Phaphihop EM ta longle dak ke MEC chot. Seta netum aphan thangnat le ram seta la neli barat aphan nangchematha pen la me muchot, the muchot, athe ke godown ason nangkimpi asonte pu neli pini Karbi Anglong Live a-through pen nangtum along choningri nanglo, Surjya Rongphar sir abang kanghon kangjinso dora, netum Nilip land asonte nangmatha ra mesen a-building nangpi asonte pusi neli bangso channel pen choningrilo. Non abang ke nangtum along la LAMPS pen kopine dukan market complex pine ke lapuson a-building hangdundelang. Hangdelang, lason abang longdelang. Non abang ke neliphan thangnat pilang. Netum government pen hanglo pu ta, neliphan nangpon pi pu ta amatsi hang thekthe. Matro la aphrang phrang pilo boundary han velo, non ke thangta longdelang. Ave nangpipelang. Lapu jo. Arui si nangpipo si neliphan pen neli ta nanghanglo, chelai ta pidam long seta non anta thangta nanglelelang. Chonghodun loklang seta than thandunlo, netum ke banpiklo, dukan ta avelang, thangta than thandunbom. Ta nanglelelang. Bor-i bor-ibomlo neli. Lapu. Ate la Borpung Tarapung arat atum ta isi akemang kaike mata alanglitum ningjeverlo. Pen non heta nelitum chingki chethan padodunlo la episode atum pen sitame. Alanglitum nangthan abang ke la nanglitum ahin pen sitame nangli jongjong pen sitame NOC pidunlo pusi arjulo. Non latum ko-an angdeng tong kedolo ne laso file lo kadokave laso process alanglitum la Borpung Tarapung jasemet la marketing aputhak. Borpung Tarapung abang penang arni dinglo neli NOC piduntang. Aphrang chairman la jalo Raju Tisso sir kedo ahut neliphan phone nanglolo. Lasi Borpung Tarapung arat aphan LAMPS piji lasi NOC nangji pulo neli NOC pidun longlo, seta non ko-ansi upgrade lo ne labang neli agom longdelang, seta dak netum pinai akam an ke neli daito ke neli chiklem nanglo pi-etlo. Lapen jongsi mo LAMPS pilote neli along ta Borpung Bithilangso along arat atum a-card penang do, mo laso card ko neli transfer dun nangji. Dak pen jongsi atum LAMPS longlo pote sang pen pon longlo te netum la ko-ansi alangtum ka-cover ma, dak Borlangso an ma, ko-an ma laso area nang-cover pote netum si dak pen ako card abang transfer dun nangpo. Pu jaja. Non amat ke akimi a-card ke-issue thuji pu ne alam dothulang. Non la government ingni lote doji pusi ilong athe ration card bonai dopiklo sitame, mane non ke hemprek bom, chan bom pu jala si kehang dun dojailang, lasi mo long te netum la All Karbi Anglong along ko-ansi LAMPS ma constituency along ko throk do, la LAMPS tin aphan ta abang hadak pen thakvet vetji, ining hangling bonai longle. Lapu jo la aphrang ke bonai long neli non nanglitum nangkarju ko neli kachoro kangtung lalo, neli MAC sir neliphan nangrappik, Doctor Numal Momin dodo ahut nangraplo, lapen MAC abang neli arat aphan chinghonpik apotsi neli ration card abang penang bonai dunlong. Hasut kachepatin ta dolo, Karbi Anglong LAMPS secretary penang tin aphan pulo nang kosonsi ration card kelong ren ma pu ta neliphan ajahak atum nangarjudun dodo. Ta neli ajo pupe, phirlo pupe, emek jangje no jala hemso chinilo lang neli keklem akam hedi. Amat neli klemre, klemre hasut bonai ho ne bang 670 bak akimi a-card bonai longlok. Lapu jo lasi, la bonaidet pen aphi abangke, nonke abangke, nonke thakvet vet pen ining hangli bonai longle. Ta apatai ten neli bonai pin long kedamtang aphrangsi neli 62 card bonai pido. Non last abang 93 card neli bonai, a-card abang neli lang ta sang along bomlo, sang neli pibomlo. Card ta tumi arjumlo ta card nang-issue si lang, card hadak neli bukai nang si lang vanvelang. Lasi bonai putai tin neli bonai pidun long. Lapu non neli form nangle tang neli along kom se kom 60 bak dolang, banghini kechok, bangkethom kechok atum dolang. Ta chodhu abangke bangphli chok nangji. Government pen asonke chethik do. Edon hem bangphli member do te nangli bonai pilo te anke Orunodoi pipheji pu amatsi. Lason amatsi itum bangphli phli member bonai prai neli 93 card bonai tang non sang longbomlo itum abang sang vanpibom bang choberbomlo. Ration card abang neli ron longlelang. Neli along choli all Karbi Anglong ta ronlelang so ration card abang akimi pi longlelang. Non pidaphrangpo. Kaprek kaprek along alem so along ilitum arjulong la ration card amen pen, kopine amen pen, documents amen pen. Tangka maha ke-endun lapuson. Ta nanglitum alem abangke labangke kaike mata un-an ke nangli arong arong damsi nangli sitame bor-ilo, nangli mena jongjong nangchethanlo. Nangli ko-an ne kachepaduk. Laso alamthe pilo puji. Choro nangji documents abang penang pangrum pilo lapen kelong si onglo bon neli matha ateng ke ration aphrang neli la-an kesung pho LAMP secretary dengdet pen arui si online etip padut longle rek amatsi dak neliphan LAMP song nang harolo akahin atumus lo he. Dak vangpak non hopta hini mong si online thap nangji pu ta ration card bonai ke apor do. Kai malik bonai longle online thap ke. Amatsi neli aphi MAC atum pen chingvailo, lapen government pen hubidha nangpilo, bonai pino pu abang neli pen chethanlo. Bonai atum bonai ret, bonai ret amat prai 1700 ba akimi bonaidun longlo. Amatsi choro nangji documents pen neke pangrum joike, lapen chepaduklo rat atum ta. Bonta halaso ahut kelongle atum non ta ning keduk nai ke lahenlo. Penang atum ration card chot krai po inut, edon pen inut vet. Kopi athelo pote halaso ahut Aadhaar card dopet pedet. Ration card jasemet ke Aadhaar card si nangji pusi, Aadhaar card edon pen pakvet pon ke hala edon pen pakvet bonai pedet po ekta ration card along inut vet titi. Laso kepabat aphan neli member eding abang ingtungpik lang bonta member eding komantu si government ason nangpi ma la chonghong dinglo neli hadak documents thon namtang dolang. Mo nangli te neli hadak ma klem piphit pusi anuttin neli lam chak pidun. Labang ko-an to neliphan mo nangthak neli lasi chonghong dinglo. Lapulo. Oh. Ahok lo, ilitum apor alam do, lasi alangliphan ke kaike mata nelitum Karbi Anglong Live pen sitame kiru pi pajirlo, athema alangli keklem kedam mepik, lapen alangli keme ajoine si dak arat atum ration card pen chenglok, penang an alanglitum beneficiary asang pen chenglok, asini pen chenglok, ladak athema ladak ke marketing pulote ilitum semi government lo ilitum ke di. Ladak ke keduk kelak, jasemet keduk kelak atum ti. Nanglo sini, nanglo sini la chongdar atum chot, chot, sang chonam ove pen ke ladak pen ke penang an ele alangtum ke akejoi pen asang kelong, laso akejoi pen asang kelong along ke ilitum anuttin apok ke ilitum keturdunji a-right ave pen, alanglitum along tangka maha kecho-endun pen kechongthandun pen te a-right ave. Athema alanglitum kelong nangji abang sorkar pen alanglitum beneficiary amen pen ko-an ne abang klem pilo, lasi laso keklem kedam along thang katiko kavedetji aphansi alangli penang an bor-ilo secretary akehai amatsi ajo nanglo alangli dode sangse si ladak Nilip labangso cooperative society ansose pachingthurji, ansose padevelopji, ansose ladak pen facilities mokha palongji aphante alangli penang chesonglo, lasi nangliphan akiru pi pajirlo sir, kejutsi nangli Karbi Anglong Live kelang arat aphan pilo puji. Choro parpiklo, Karbi Anglong Live bitung atum pini along nanghumri pen, nelitum lahinlin lamthe chepachoi longpo si neli choho parpiklo. Neli jasemet ke non kachoro kangtunglo, ba rat aphan kachethan kangtung lahenlo. Neli kopine keklem chok des ne, dak neli ba rat aphan kachiningri lahenlo. Chepekeng lahin lahin chepekeng soroi, ning kethi pen kali, kangtang kangsak pen kali pote ingsamjin pen chepekenglo te arutsi keklem ta ning rongpo. Lapen nelitum keklem ta ning ronglo pote rat atum ta kadu ta hubidha longdunpo. Lasi neli ba rat aphan Karbi Anglong Live hoi pen kachiningri lapen kachoro lamthe lahenlo, nangtum pine sang longdet chot ta nangtum chepaningdinglo, la neli choro parpiklo. Adun susi lahenlo, neli last Karbi Anglong Live hoi pen neli kachiningri lahenlo. Badule sang nangchandun tame line abang pati pame nangpo, arlosomar tame, pinsomar tame. Jongsi nangtum a-line pen jongsi vanglote, mate vanglote sang ta kelong joike po. Kachingbai paru mote aphi po aphrang vangji, aphrang po aphi dam nangji pulote mo aning siksak po, lapusi neli kedamtang le keme ason keklem ponlong, kethek ponlong thangthak si non kevang ta nangtum sang nangcho-endun a-beneficiary an pen kachiningri lahenlo, labangso through pen kachiningri lahenlo, nangtum line pen vanglote itum akejoi van dopo lalo. Lapen apar ta chiningrilo, political leaders name ba MLA tame neli aphan jasemet neli labangso a-through pen chiningri lo, netum aphan nanglang pontha, kepaphihup Nilip adim, methang mesen, netum EM longdunde komantu ningkan pen tame, MEC chot pen same netum nangklem pidunlo same, aruse netum aphan avarsai nangpi ponte pusi, Doctor Tuliram Ronghang CEM sir, Karbi Anglong Autonomous Council, lapen aphan itum MLA non akimi Surjya Rongphar sir aphan chiningrilo, netum Nilip arat kepaphihup adim. Ansose keduk kelak arat aphan non kedamtang nangrap ason thakthaksi, non kevang-ik nangrap pon bompo si neli through Karbi Anglong Live pen neli lim a-secretary lo, akongchun banghui pensi choningri ponlo. Nelitum apor alam do, lasi non abangke alangli ansose akai dingpi phumen phulok achithi pading lonang, lapen alangli rat asai keklem, rat asai keklem ke joi ke kali dei, ahut pen ke monit atum nangkangton pen chenglok, nangkesorsar pen chenglok, ahut pen ke sang longledet pusitame aning nangkethi pen chenglok, ahut pen ke nangplongphlut nangplongphlut. Sitame lason angbong sitame alanglitum charsi lun pen arju pen rat asai klemlo, lapen alangliphan ansose arnam ahirjume padunlang. Tangte ilitum Karbi Anglong Live kelang rat aphan kardom chipina, labangso ajai meng ton pon ingkong na. Kardom.